isa, mul on hea meel olla täna siin selles toas sinuga koos. Me oleme küll kahekesi, aga ma mõtlesin, et korraga on siin toas kaks isa, kaks poega, kaks vanaisa ja kaks lapselast. Ja seda jada võiks niimoodi ju jätkata. Ja mingis mõttes me mõlemad tunneme teine teist päris kogu elu. Sina tunned mind kogu minu eluloo. Mina tunnen sind kogu oma eluloo. Ma ei tunne sind sinu lapsepõlve ja noorpõlve eluloost, aga ma olen väga palju kuulnud sinust, mida sa oled ise jutustanud, mida teised on rääkinud. Ja täna on meie teemaks isa armastab sind. Ja ma arvan, et see teema on midagi, mis meid tegelikult ka väga ühendab. Ja me võiksimegi rääkida need kolm sõna lahti. Isa armastab sind. Milline on sinu ettekujutus isast? Minu ettekujutus isast on ikka, et isa on nagu sammas, millele või kellele kogu pere võib toetuda. Ja mind on alati nagu inspireerinud see mõte, mida Jeesus ütles küll abiellumise kohta, aga ma leian, et seal ütles midagi ka perekonna kohta. Jeesus ütles, inimene jätab oma isa, ema ja hoiab oma naise poole. Tähendab sõna hoiab, et isa hoiab ja suudab hoida oma perekonda. Ka elu rasketel momentil, tuultes ja tormides. Ma mäletan peale sõda, kui poed olid tühjad ja midagi ei olnud poodides saada, siis mu isa läks maale, taludes oli kõike toitu. Ta töötas terve nädala talutöödel maal ja laupäeval ta oli linna hobusega ja siis ta vanker oli täis toitu. Seal olid suured piimanõud, seal olid leivad, seal olid liha. Ja siis ma mõtlesin, miks ta seda teeb, aga ta tundis, et ta peab hoidma oma peret. Ka siis, kui poodidest pole midagi võtta. Ja nii ta tegi seda armastusest oma perekonna vastu. Ja kui ma mõtlen oma ettekujutusele isast, siis loomulikult sina oledki minu ettekujutus. Ma ei oska paremat isa tahta, kui sina oled. Ja neid kujutluspilte mälupiltide kaudu on tegelikult väga palju, aga kui ma loen ka piiblist isaks olemise kohta, eriti mida Jeesus just räägib ka, et siis mul on alati hea tunne selles mõttes, et sa kehastad harmooniliselt just seda sama pildi nagu näidet ka sellises igapäevases elus. Ja kui sa nimetsid seda, et isa hoolitseb, siis ma arvan, et ma olen seda ka tunnud lapsest peale, et kuigi meil oli suhteliselt kitsas majanduslikus mõttes, tagasid sa meile lastele ajad selle turvatunde, selle teadmise, et tegelikult kõik on viimselt kontrolli all. Jumala kätes ja ka sinu kätes. Ja võib-olla ainult üks selline nagu mälupilt, et ühel jõuluõhtul, kui nõukogude ajal ei olnud ju võimalik jõulukuuskegi saada rääkimata küünaldest, mis oleksid sobinud ja tohtinud jõuludest rääkida. Ja see oli tõenäoliselt tavaline riiklik tööpäev ja me lastena ootasime mitte ainult siis jõuluõhtut, vaid ka sind koju, aga meil on jõulukuuske. Ja ema ütles, et isa ikka vast toob meile. Ja lõpuks oligi nii, et sa tulid sisse koos jõulukuuse ja küünaldega ja panime need kõik üles ja hakkasime jõuluhtud pidama. Me teadsime, et isa peale võib alati loota ja see on olnud väga tähenduslik nii mulle kui mu vennale ja mu õdedele. Ja tegelikult kindlasti su enda abikaasale minu emale ja kõigile, kes meie peres on veel olnud. Aga kui läheme siit edasi, et me mõlemad olime juba nimetanud midagi isa rollist, et kas me võiksime veel midagi välja tuua? Mis on isa roll perekonna mõttes? No ma arvan, et isa roll on see, et ta peab andma perekonnale turvatunde. Ja see on mul olnud alati oluline, et ükskõik, mis olukorrad on, mis tuleb või mis lähevad, et perekonna oleks turvatunne. Ja ma mäletan oma lapsepõlvest, kui me elasime Soldinus, möödunud sõjapäevil, ja ma võisin näha öösiti aknas, kui oli nii valge, et võis vabalt lugeda ja kirjutada, kui Narva pommitati, sajad lennukid olid seal. Ja siis vahest meie majaga kõikus pommiplahvatustest, aga meil oli alati nüüd turvatunne, kui isa oli kodus. Et see oli huvitav, et isa oma olekuga, nüüd see rahuga, ta tõid nüüd see turvatunde. Ja see on mul lapsepõlvest jäänud meelde,
et isa kinkis nagu terve perele selle turvatunde , et see oli suur rõõm alati kogeda . ja ma lisaks võib-olla siia juurde ka vastutuse , noh , ühelt poolt vastutustunne , ma mäletan , kui ma ise sain isaks , et korraga ma sain aru , et mul on , ma vastutan nagu enama eest kui lihtsalt oma abikaasa eest või selle eest , et me tuleme kahekesi kuidagi toime meeskonnana , et ma hakkasin tajuma , et mul on suurem vastutus , see ulatub aastakümnete taha . aga võib-olla see vastutustunne ainukesena ei kanna , et seda vastutust tuleb ka välja kanda . et just see kogemus sellest , et ma vastutan tegelikult oma abikaasa eest , oma laste eest ja see ei tähenda , et mu abikaasa ei vastuta , aga et võib-olla see üks roll , mida ma leian ka piiblis , on just see , et isa võtab lõpuks nagu vastutuse ja see on võib-olla ka selle turvatunde loomise alus . Aga kui me siit mõtleme , ega meie suhe on olnud sinul oma isaga ja minul sinuga ja võib-olla meie laiemas perekonnas ka on olnud väga positiivne isa kogemus , aga miks vahel isad ei täida seda rolli , mis on neile tegelikult elus ju antud ja oodatud ka nende pere poolt ? ma arvan , see ongi seesama vastutuse küsimus , et inimesed nagu lükkavad kõrvale selle vastutuse , ükskõik millistel põhjustel , on see egoistlikel plaanidel või mõtetel või tulevikuvisioonil või on seal karjäär selle taga või ükskõik , aga see jäetakse nagu tihti emade kanda ja see on tänapäeva suur traagika . puutudes paljude noortega kokku , ma näen , et isad ei vastuta ja nad ei tahagi vastutada , on see hoolimatus , on see armastuse puudus , siin võib olla väga erinevad tegurid , aga ma usun , see just lõhubki perekonnad  et isa ei taha oma rolli kanda vastutajana . ja võib-olla vahel ei ole ka ainult see tahte küsimus , et piibel ütleb , me peame kasvama ka täisealiseks . Paulus nimetab , et me peame saama täisealiseks Kristuse täisea mõõtu mööda ja ma olen mõelnud , et üldiselt füüsilises mõttes on ka niimoodi , et üks väike vastsündinud laps ei suuda ei isaks saada , isaks olla ega isaks jääda ja ilmselt ka mitte teismeline . ja mulle tundub vahel , et võib-olla mehed saavad nii-öelda seksuaalselt küll küpseks , on võimelised isaks saama , aga et isaks jääda , isana kasvada ja areneda koos oma lastega , see nõuab ka iseenda kasvu ja arengu teemadega tegelemist ja sageli ongi see mees on nagu ebaküps ja kui ta on ebaküps , siis tegelikult ta ei saa täita nagu ka seda rolli nii hästi . Rääkides nagu sellistest elukogemustest ka teiste inimestega , et kuidas sa näed , et kas mõjutab meie pilti isast ka see , milline on meie enda elulugu olnud ? ja ma mõtlen siin ka mitte ainult isa inimlikus mõttes , vaid ka isa jumalikus mõttes , et kuidas see mõjutab , milline meie enda elulugu on olnud ? no ma usun , et sellel on üsna suur mõju , sest et kui ka lapsed kasvavad ka üles perekonnas , kus neil ei ole isa terviklikku pilti , armastava isa pilti , hooliva isa pilti , siis nendel jääbki niisugune katkine pilt isast või siis väga moonutatud pilt isast . ja sellepärast ka noortega kokku puutudes tihti nad , isa on neile väga kauge , sa näed , et isa on rohkem niisugune vägivaldse motiiviga nende ellu tulnud , kui mitte , aga mitte armastusega , mida nad on oodanud . ja see on lõhkunud nende niisuguse kujundi isast kui hoolivast ja armastavast isast . ja noh , selle juures ma tahaksin jälle sind tänada , isa , sest sina oled andnud mulle ja meie perele nagu äärmiselt hea isa kuju . ja kui ma mõtlen Jumala peale näiteks ka kui taevas isa peale , siis mul ei ole mitte mingisugust probleemi tõlkida ümber ühte ja teistpidi , sest ma olen näinud , et nii nagu minu ettekujutus on isast , oled sina ja on taevane isa nagu üsna sarnased . ja samas ma olen näinud ka , mida on kirjutanudki New Yorgi ülikooli psühholoogia professor Paul Vits , et sageli inimesed ei suuda uskuda isegi Jumala olemasollu , kuna nende isa pilt on olnud defektiivne  või seesama vägivaldsuse teema , nad arvavad , et Jumal on karistaja ja kättemaksja kogu aeg ja nad ei suuda arvata , et Jumal võiks olla mingi hea kavatsus või hea plaan nende eluga . ja võib-olla on ka väga oluline see , et koguduses olles , kui me oleme kristlased , me loome teiste inimeste jaoks ka seda pilti , näiteks kui me oleme pastorid , et meie peale vaadatakse sageli ka nagu võrreldes , et kas see minu isa pilt , milline on meie ettekujutus Jumalast kui isast , et kas see tuleb välja ka nendes meestes , keda me tunneme koguduses ja teistpidi , et võib-olla kogudus pakub ka nii-öelda asendusisa mudeleid
inimestele, kellel ongi väga katkine pilt olnud, et selles mõttes kogudus on üks haruldane perekond, ta on avatud perekond, kes järgneb Jeesusele ja teispidi täidab ka nagu seda rolli, mida võibolla sageli mehed ei suuda välja kanda. Aga kui me nüüd oleme isast rääkinud, et siis see teine sõna oli armastab. Ja ma olen mõtlenud selle peale, et inimesed sageli oskavad rääkida eesti keeles ja kultuuris ja laulu ajaloos on isegi, et ema armastus on väga tähtis. Aga isa armastusest räägitakse ülivähe. Et kas on olemas ja milline on siis isa armastus? Kui me ema armastusest oskame palju mõelda, aga mis on isa armastus? Mind on aati pannud mõtlema, et juba vanas testamis Mooses tõi välja isa ja Jumala pildi. Ja kui me loeme viienda Mooses raamatu esimest peatükki ja 31. salmist, ta ütleb, et te olete näinud, kuidas issand Jumal kandis teid nagu mees, kes kannab oma poega kogu teekonnal. Ja siis ma olen mõelnud, et ta tahtis nagu isa rahvale näidata, et Jumala pilt on kui isa pilt neile, mida tollal vanast tõstamisel väga raske nagu võtta. Ja see on alati mind kõnetanud, et ta sellega tõi välja ka Jumala armastuse. Et nii nagu 40 aastat nad olid kõrbes, nad kandsid oma poega, eks ole, et hoideda. Nii ta ütles, et Jumal on ka teid kannud. Ja see näitab, et Jumala armastus, et ta isa armastusega suhtus sellesse rahvasse ja ma usun iga üksiku inimesse. Ja siis ma mõtlen, et Jumal on väga hoolitsenud selle eest juba, et juba 1500 aastat enne Kristust ta tõi selle isa ja Jumala pildi nagu võrdsena välja. Ja ma usun, et see, kui me piiblit loeme, siis me tajume seda isa kujundit ka ikka. Aga muidugi paljud inimesed ei loe piiblit üldse ja nad võtavadki selle Jumala kuju ka oma isa pildi kaudu ja see on muidugi kahju. Ja siis, kui ma vahest olen rääkinud noortega ja oma isast ja siis nad on üllatanud, et selline isa võib olla. Et see näitab, et kui tühi on nende ettekujutusi isast või kui katkine. Ja ma olen hästi tänulik, et sa oled jutustanud ju minule ka oma isa lugusid ja tegelikult isegi oma vanaisa lugusid ja need lood on kujundanud ka minu ettekujutust, et ma ei vaata nüüd nagu ühe mehe peale, kes sina oled, või ma näen ühte kujundi mustrit. Et need mehed, keda me võiksime nimetada jumalamesteks, et need mehed kehastavad ka seda Jumala armastust, mis on just nimelt andev armastus. Ja võibolla me saame selle teema juurde veel tagasi tulla, aga kui mina mõtlen isa armastuse peale, siis mul tuleb ikkagi meelde see piibli tekst, mis ütleb, et Jumal on nõnda maailma armastanud, et oma ainusünd poja on annud. Et kui ma sinu peale mõtlen ka, et sa oled tohutult palju annud, jaganud kõike vaimseid väärtus ja ka kogu materiaalset väärtust ja kuni selleni välja, et kui ma käsin ülikoolis, saatsid mind esmas pommikuti bussi peale, tassisid isegi minu kotti, kuigi ma olin noorem ja võibolla jõudsam ka natukene ja seisid seal bussi juures nii kaua, kui see buss lahkus ja lehvitsid mulle, et selline ennast andev armastus on tegelikult minu kuvand isast ja tema armastusest, et ma olen siin väga tänada selle eest. See on annud mulle ettekutse, milline ka mina võiksin olla isana ja see on hästi tähenduslik olnud. Aga võibolla, kui siit edasi minna, et kuidas üldse inimene kogeb, et ta on armastatud? Et kui me täna on teeman, isa armastab sind, et kuidas inimene kogeb seda, et ta on armastatud? No ma arvan ikka isa selle elu ja tegude kaudu. Ma mäletan lapsepõlvest, kui meie sündisime kaksikõega, siis tükk aega ema tervis oli väga vilets. Ja ma olin juba üsna suured, nii et mis juba jooksime, käisime. Ja siis see ka ütles alati õhtul meile, et kui te öösel tahate välja minna, siis hüüdke mind, aga ära hüüdke ema. Et las ema puhkab. Ja siis lapsepõlvest ma peale kogesin, et seda armastus, mida isa nagu jagas oma perekonnale. Ja elunüksed rasketel hetked, ma ajatan, 8. klassis olin mul otsmik koopu põletik. Tollel pidid ju lapsed koolhoosis käima ja külmetasin seal ja siis detsembris hakkas niitsed valud. Ja siis pandime taiglasse kuu aega, aga midagi süstiti siis penitsiiliniga 3 tunniga, siis midagi rohkem ei olnud, see oli nagu uus ravim. Ja lõpuks siis see doktor Flaks, kes oli kurgu ja nina kõrvaarst, ta mõtleb mulle, et ma pean minema Tartusse operatsioonile või operatsiooni tegema.
aga siis kui ma tagasi tulen , siis raiume tal kurgulae lahti , võtame selle mäda sealt välja . ja mul oli nii imelik tunne , et kuidas nad seda kurku ikka lahti raiuvad ja siis ma ütlesin ja siis isa tuli haiglasse ja ütles või saatis sõnumi , ma ei mäleta , et ammu me palvetame õhtul palvekoosolek , me palvetame sinu eest . ja mul õemees saatis siis Tallinna ka enda õengule , et nad samal ajal olid neil koosolek , et palvetavad . ja sündiski midagi , et korraga mul hakkas ninast mäda jooksma , kaks taskuretti jooksid täis . ja siis ma kogesin seda isa hoolitsust ja armastust nagu , et ja mul oli nii suur tänu , et ma teadsin , kui isa juba palvetab , et siis jumal kuuleb . ja pärast siis arst tuli ja ütles , et teil on kõik puhas , et koju minna . et kõik mäda on välja jooksnud . et seda ma olen nagu kogenud läbi aastate . ja ühe näite võiksin veel tuua , kui ma olin Tartu Ülikoolis õppisin , tahtsin arstiks õppida . ja mind ei lubatud muidugi mustuliste vaadete pärast . ja siis anti mu kohta käskkiri . ja siis ma helistasin isale ja isa sõitis ekstra sellepärast Tartu . ma palusin rektori käest , et kas ta on valmis meid vastu võtma ja siis ta võttis vastu ja siis mind liigutas see , et ta tuli , et olla ka koos minuga seal jutuajamise juures . nii et niisugused hetked jätavad nagu pildi isast , kes hoolib sinust , kes tegelikult ka hoolib , mitte ainult ei räägi . see usukeel ja see usu sild on kindlasti väga tähenduslik ja ma tänan sind ka selle eest , et sa oled minul olnud eespalvetajaks ja kui ma olen oma teekondadel , ma alati räägin sinuga , et nüüd ma reisin sinna või nüüd tulevad need ülesanded ja ma tean alati , see on nagu selline alateadlik kindlustunne , et ma tean , mu isa palvetab minu eest ja ma tean seda tõepoolest teed iga päev ja võib-olla iga öö ka . ja see annab tohutu kindluse ja selles on sõnum sinu armastusest , aga võib-olla kui lisada midagi , et siis eks neid keeli on ju erinevaid ka ja Gary Chapman oma raamatus Armastuse viis keelt ütleb , et mõnel inimesel võib olla nagu üks emakeel armastusest ja teisel teine . Mõnda on vaja kallistada ja sülle võtta . ja mul on väga meeldinud , et sa oled olnud ka nagu väga füüsiline oma armastuse keeles . sinuga on väga lihtne emmata ja mitte ainult , et sa oma tütreid , vaid ka oma poegi embad ja kallistad , et see on olnud nagu meie kodus  täiesti tavaline asi ja võib-olla mõne jaoks , kelle jaoks see füüsiline läheduse tunne nii ülitähtis , et ta saab just selle kaudu selle armastuse kätte ja teise jaoks võib-olla on kingitusi vaja . kolmanda jaoks on tunnustavaid sõnu vaja ja ta kogeb , et teda armastas siis , kui keegi lihtsalt kogu aeg ütleb talle seda , et ta on midagi hästi teinud või ta on ilus või on oluline see , millist rolli ta täidab tema elus . ja muidugi kvaliteetaeg  ma olen hästi tänulik , et seda sa oled jaganud , sest see on üks minu keeltest kvaliteetaeg , et kui me oleme koos , me oleme koos reisinud või lihtsalt istunud ja ajanud juttu maailma üle . et see on andnud mulle tähenduse ja kindluse , et sa mind armastad . nii et neid keeli on ilmselt erinevaid . ja ometi isana äkki meil tuleb nagu mõista seda , et mis on see keel , millega nüüd just praegu ma oma last pean armastama ja  seesama Gary Chapman ütleb ju , et Jumal tunneb kõiki neid keeli ja räägib meiega kõigis neist keeltes , aga sageli inimesed ei mõista Jumala armastust ka sellepärast , et keegi teine ei ole neile rääkinud just selles keeles , mis on neile hästi lähedane . aga kuidas me võiksime aidata , isa , neid noori , kelle elus võib-olla ei ole sellist positiivset isa kogemust , et kuidas saab üldse neid aidata , leida seda , et keegi armastab neid ? ma arvan , et esimene asi on , et nad tunnevad , et me oleme nagu huvitatud nendest . et me tõesti tahame neid aidata , me armastame neid . et inimene tajub seda väga kiiresti , kas sa nii moe pärast temaga räägid või pastor on eriti . aga eriti ka ma laulatustel kogen , et inimesed ootavad seda soojust , seda armastust palju enam kui seda sõnumit . et see on huvitav ja siis nad tänavad tihti just selle soojuse armastuse eest . Neil on see palju olulisem , lihtsalt nad tajuvad seda , et neid armastatakse . ja nii ma usun , et ka inimesed , kellel ei ole olnud seda isa armastust . ma olen näinud neid ja vahest on , et poisid on võib-olla rohkem kinnisemad , nad ei räägi , aga tütarlapsed nagu rohkem teinekord avavad . ja siis nad ootavad seda isa armastust nagu . ja vahest nad on minul nagu lapselapsed , siis nad julgevad tulla ka nagu kogeda seda , et
et tõesti neid neist hoolitakse , neid armastatakse . ja ma arvan , et neid keeli on kindlasti ka siin võimalik kasutada . Ma ise ka praegu , olles väga noorte keskel palju , kogen seda , et see , milline ma olen , on tähtsam võib-olla kui see , mida ma ütlen armastuse kohta . ja see aeg , see tähelepanelikkus , võib-olla nagu empaatsus ka , see võime tunda , mida keegi teine tunneb . ma usun , et see on ka arendatav mingil määral ja et see annab inimestele mõista , et ta saab aru , kus ma olen , mis mu tunded on ja ma arvan just , et püha vaim meie elus kristlastena ka toimib just niimoodi , et me kogeme ju , piibel ütleb , et Jumala armastus on välja valatud meie südamesse püha vaimu läbi , kes meile on antud , et see püha vaim on ka nagu hästi tundlik . ta mõistab , mis meie elus on , ta on meie südames . ja kui inimesed seda kogevad , siis ma arvan , et see aitab neil ka mõista Jumala armastust . me sellest juba rääkisime , isa , et kuidas sina oled tundnud , et sind isa armastab . ja ma olen seda jaganud , kuidas sina oled minule seda tunda andnud , aga kui me tuleme selle kolmanda sõna juurde , sind , et võib-olla me võiksime nüüd keskenduda korraga selle Jumala armastuse juurde , et isa armastab sind ja kui piibel ütleb , Jumal , me taevane isa ja ta on armastus , ütleb piibel , Jumal on armastus . aga et sind , mind väga isiklikult , et kuidas sina oled kogenud , et Jumal armastab sind taevase isana ? no see on kahtlemata on väga isiklik suhe Jumalaga peab olema . sest ma olen ju lapsepõlvest kasvanud vaimselt kodus ja Jumala olemasolu oli mul nii elementaarne , et ma iialgi sellest ei kahelnud . ja kui mind taheti pioneeriks või kui nooreks , ma ütlesin alati , et ma ei saa tulla ja küsis , mis pärast , ma ütlesin , ma usun Jumalat , eks ole . kuigi ma ei olnud veel nagu uuesti sündinud . aga kui ma nüüd tema teadliku otsuse tegin , Jumal , ma olin 14-aastane , siis ma kogesin ka ühte imelikku tunnet ja see oli , et korraga võeti mult ära surmakartus . ma tundsin nagu mingit isiklikku dimensiooni oma sisemuses . ja nii erinevaid elamusi on olnud . ja siis , kui ma tegin natuke mõni aasta hiljem , tegin oma pühendumise , 4 aastat oli vahet , et ma tahan terve oma elu ja pühendada Jumalale  siis ma ei suuda unustada , see oli äratusnädal või Pärnus . ja ma vaikselt pinkide vahel seal ütlesin , Jumal , ma teen ühe suure tõotuse , ma tahan sind teenida . ja mäletan , tulin koju ja korraga kodutee peal oli selline imelik tunne , mul oli niisugune tunne , nagu ma oleks kusagil vanglas olnud ja lahti lastud . tohutu vabaduse tunne . see nii valdas mind , et ma jäin tõesti seisma sinnasama platsile , kooli ees just  ja ma tükk aega seisin , ütlesin , et Jumal , mis see on , et see on nii tohutu , et Jumal annab kuidagi isiklikult ennast kogeda . ja mäletan , ma võiks neid näiteid palju tuua , aga siis ma , kui ma Tallinnasse juba tulin , siis ma käisin veel kursustel ja nagu tol ajal maailmas ikka oli kolm kombeks , et tehakse suur tähistamine kursuse lõpetamisel , eks ole , noh , seal olid veinupidulid ja mina , noh , ma ütlesin , ma ei võta ja nagu ikka  ja mulle tundus see kõik normaalsena . ja siis ma astusin rongilt maha ja korraga mind valdas selline , nagu keegi oleks sooja veega mind üle valanud , üks erakordne õnnistunne nagu . ja ma jäin seisma , ütlesin , Jumal , miks sa mind õnnistad ? ja korraga üks vaikne hääl ütles , et sellepärast , et sa ei võtnud seda veiniklaasi seal ja kõik  ilmselt sellised väga isiklikud kogemused , ka emotsionaalsed kogemused , need on võib-olla lõpuni mõistetamatud teistele ka , kui me neist räägime . ja kui mõni inimene on väga ratsionaalne , kuigi sa oled üliratsionaalne inimene , et mind üllatab nagu see , et sa koged Jumala armastust just väga emotsionaalsel tasandil , et siis ma tahaks nagu võib-olla ka selle poole tuua , mida piibel lihtsalt ütleb . et Jumala armastus on väljendatud selles , et oma ainusündinud poja on andnud  et ükski , kes temasse usub , ei pea hukkuma , vaid tal on igavene elu ja ma olen nii sageli , sa oled ka ilmselt pastorina seda kinnitanud , et mitte ükski ei lähe hukka , vaid tal on igavene elu . et see puudutab sind ja mind ja ma olen ülimalt tänulik ka nende väga sagedaste ööde eest , kui ma olin pisikene poiss ja ajasin su öösel üles , ütlesin , isa , mu süda on rahutu . ma ei tea , kas ma leian selle igavese elu ja selle süda mustaks läinud ja sa tulid voodist välja , põlvitsime , sa palvetasid , ütlesid , et Jumal armastab sind . et see igavene elu on ka sinule kingitud
ja ma kogesin sinu armastuse ja hoole kaudu ka seda, et tõepoolest, et see Jeesuse päästetöö kehtib mulle väga isiklikult ka. Aga isa, sa oled ju ateismi perioodist läbi tulnud Nõukogude ühiskonnas ja oled ilmselt kohtunud, vestelnud, arutlenud inimest, kes üldse Jumalat ei usu. Et võibolla täna me siin kahekesi vestlema, aga mõni kuulab meid, kes üldse Jumalasse ei usu. Et kuidas, mida talle öelda, et Jumal armastab sind? Jah, see on, ma mäletan mul, kui ma Viljandisse läksin esimene aasta, ma käisin bussiga seal ja sõitsin hommikul jõhtu tagasi ja siis ma kohtusin tavaliselt üliõpilastega. Nii Tallinnast ja eriti Viljandisse Tallinnasse tulla, kes tuli nädalavahetuseks koju ja siis ma püüdsin ka vestlust alustada ja mõnigi ütles mulle kohe algus, mina ei usu midagi ja siis ma hakkasin rääkima Jumalast üldse oma elust ja kogemustest. Ja siis ma mäletan, üks noormes oli ja ütles siis, kui me Tallinna jõudsime, ma ei tea ka, kuidas see asi on. Nii et see kogemuse lugu, oma loo jutustamine on kindlasti üks hästi tähenduslik moment. Ma arvan, me vajame kindlasti ka sellised ratsionaalseid põhjendusi ja ma olen jälle hästi tänulik sulle, et kui ma olin väike poiss, me tekis ka küsimusi, kuidas Jumal saab kogu aeg olla olemas ja kuidas on lõpmatu igavese eluga. Et sa oskasid ka niisugused nagu ratsionaalsed ja matemaatika ja kõik need niisugused sinu teaduse pool, et sa julgesid nagu neid asju ka tuua väiksele lapsele, et selle, et see maailm on loogiline ja palju loogilisem isikulise loojaga kui mitte ja kui see isikul looja on, siis ta on meid kutsunud siia maailma järelikult armastab meid, ta ootab meid. Aga isa, meie aeg jõuab ja ma tahaksin sult küsida ühe küsimuse ja ma ei mäleta, et ma oleksin seda kunagi sult küsinud. Kui minu ema sinu abikaasa suri, sa panid tema hauale kivi ja sa panid sinna ühe piibli teksti, mis lõpeb 3 punktiga. Nüüd jääb usk, lootus, armastus. Miks sa seda tegid? Esiteks ma tegin sellepärast, et see armastus, mida ma abikaasa kaudu kousin või sinu oma ema kaudu, et see oli nii võrratu. Ja ma teadsin, et see armastus ulatab üle ka surma jahe. Ja teine asja muidugi see usk, mis tal oli, see usaldus ka minu vastu ja see oli nii võrratu. Isegi niist pisi asjadest ta kui ta ostis omal mingi kleidi või kübara või kõik, ta tuli koju ja tõi ütles aamu, tule vaata, kas see sulle meeldib. Et see oli alati mind üllatas ja et ta isegi pisi asjades tundis, et ütles, et sinu arvamus mulle maksab kõige rohkem. Ja teine asja, mida ta elus ka ütles, et kui me abiellusime, ütles, et mul kõik sõbrannad, südame sõbrannad jäi kaugeks. Sina täitsid selle koha. Et see armastuse side oli sinu jaoks nii tähenduslik, et sa tahtsid selle panna. Minule alati, kui me seisame seal haual, meenub ka selle kirjakoha teine pool. Et usk, lootus, armastus, aga suurim neist on armastus. Ja ma olen mõelnud, et lõpuks viib meid üle surma piiri. Mitte meie usk, et me uskusime nii meeleitlikult. Ja mitte see, et me loodame, et äkki ikka ma jõuan sinna igavesse ellu ja viimastesse suhetesse ka igavesti. Vaid sinna viib Jumal armastus. Sest nõnda on Jumal maailma armastunud. Oma ainusünni poja on olnud, et ükski, kes temas usub, ei pea hukkuma, et tal on igavne elu. Aitäh, et sa seda armastust oled minuga jaganud. Ja ma usun, me elamegi igavesti. Ja ma usun, et ühel päeval me võime kõik koos olla seal. Sina ja minu ema, sinu abikaasa. Ja ma usun, et meie suur pere ka. Sest see on kõikidele. Ja ma usun, et see ongi meie lootus. Aitäh sul, isa. Aitäh.